Test. Kōjparok. Happy Father's Day. Jen rūkaki ilo Father's Day. Jen kōmeañ. Ekwe, ikōṇaan dedicate iaan in ñan aolep eṃṃaan ro, baba ro ilo ānbwin eḷaptata ri pād ioon jemed. Kwōn jab bōj bọọt ñan aolep kōrā ilo jota in. Bōk leddik ro. Zombie ṃōk. Juon, ruo, jilu. Happy Father's Day. Kōmij wōnṃaanḷọk im kōṃṃane. Eklejia epojak bwijin eṃṃaan aolep eklejia, innām enaaj ilọk ñan kōrā ro āliktata. Kajjitōk ippān ri-tōl, ñe remaroñ jouj im jutak ilo kautiej. Epeḷḷọk iien in ñan aolep. So this is, let's see what. Ea. Kabbokbok ñan eṃṃaan ro. Men eo de. Juon. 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 Ea, itok bōk aō ippān eṃṃaan ro. Ej bar juon alen kaṃṃoolol Anij Jemedwōj ilañ, kaṃṃoolol aṃ President eṃṃaan bwe emaroñ letok eō kōnono ñan kōmeañ eṃṃaan. Kaṃṃoolol aolep eṃṃaan kōn bōro ippān doon im jerbal ippān doon. Eñin eṃōj an tōpar program. Kaṃṃoolol rikaki bar juon alen kōn ṃōn eo jouj ad roñjake. Juon naan eo ekanooj in kōbōkakkak kōṃṃan tata ba ṃōn eo jen mour ilo an naan eo an rainin. Kaṃṃoolol aolep bar juon alen, baba, aolep baba. Eḷaptata baba ro jet ilo peḷaakin laḷ in. Im eḷaptata ro jemed im raar kōjeraaṃṃan. Rainin ilo eklejia ej armej eo jemed in ej Anij im armej in ri jerbal in an Anij ear kapit ioon aeran kab kapit bwe en maroñ juon ri kōnono ñan e. Ekwe bar juon alen jān kōmeañ eṃṃaan, ñan lewōj juon naan in Happy Father's Day im naan in kōjeraaṃṃan ñan kwe rikaki ilo iiō in jerbal kein aṃ kab eḷaptata ṃae 2027. Ekwe jouj naaj bar lo doon ñe an kōṇaan Anij im eṃṃan men otemjej. Ekwe jenaaj bar lo koṃ ilo 27. Good night. Kabbokbok, kabbokbok ñan eṃṃaan ro ilo eklejia.